Pom Hmoob noj noj peb tsis noj hab puas qab os. Cov no cov iab na. Qab kawg. Koj tsom tau kuv xua no. No nqaij nyoos na no peb, pom Hmoob noj noj peb tsis noj hab puas qab os. Cov no cov iab na. Qab kawg. Noj ntxiv, noj ntxiv. Noj ntxiv na. Cov noog ne. Kua txob ntau rau noj ces tsis tau. Noj ntxiv thiab os, yog li. Qab mus muag. Tam sim no koj daim yuav xwb. Koj daim nqaij nyoos no. Qab kawg yog. Qab kawg. No peb tuaj noj nqaij nyuj na. Noj ntxiv thiab yom. Ib tais puv rau ib rab diav na, muab nej rab diav los koj rau noj thiab mas. Qab kawg yom. Noj no ces ib pliag ces noj li os. Tes qis neeg no los. Nyuj no na, tab tom cov pab no, pab no nqaij nyuj, nqaij nyuj los nag los nag xuav xuav no, hais li hais.